Hei, mä olen Grete, mä olen 16-aastane ja yksi lõbus fakt minu kohta on see, et mulle meeldib porgandit keeta. Ja neid süüa. No, olma algatus minu sõnadega on see, et see on see, mis sa ise oled algatunud, mis sa ise teed. Ehk siis mitte, et keegi teeb selle sinu eest ära, vaid see on sinu enda välja mõeldud, enda teostatud ja pärast nagu võetud kokku, mis sa tegid. Ja mina olen osalenud mitmel nool. Ma olen kirjutanud ise 2 nood ja nendest üks on praegu aktiivne, mis on siis podcast. Kui olete kuulnud, siis podcast filter maha. Ei, miks peaksid noored noosid tegema? Võib-olla sellepärast, et see on väga hea koht ise enda õppimiseks, enda avastamiseks, arusaamiseks, mida sa tahad elus teha. See on üldse üks väga vahva kogemus sulle endale ja ma arvan, et oma ideesid just läbi oma algatuste ellu viia. Kõige parem asi üldse võib-olla sa alustad oma algatusest ja lõpuks sa jõuad välja üle eestilise festivali, et see nagu kunagi ei tea, mis elu võib tuua. Taotlemine on väga lihtne, küsimused on hästi lihtsad ja põhimõtteliselt kui sa hakkad mõtlema, mis sa üldse teha tahad, siis sa juba sõnastad ära ka need küsimused, sellepärast, et sul ei ole vaja muud kui sõnastada lahti, mis sa teha tahad, kellele see suunatud on ja sul on vaja siis ajakava ja tegevusplaani ja see on kõik. Ja see ei pea olema nagu niimoodi, et sekundi pealt, vaid see lihtsalt on kuupäeva juba. Nagu see naer ja kõik see kokkuhoid, hoidev nagu ühtne meeskond, see on nagu ja väga tore. Aga ja kõik hetked on väga erilised ja ma ei saa valida ühte kindlat. Oma kogemusest võin öelda, et mina olen väga palju kasvanud ja arenenud just läbi nende projektide ja ma arvan, et ma ei oleks täna see inimene, kui ma ei oleks võtnud seda teekonda ette, et kirjutada projekte või olla vabatahtlik. Et see kõik ja see oma algatus ja kõik see nagu muudab sind. Nii et ma arvan, et kui sa tahad ise ennast leida või sa tunned, et sa tahad midagi ellu viia, siis nagu tee lihtsalt ja ära mõtle sellele, et nagu, et see on raske, see on, ma ei saa hakkama sellega, siis kõik saavad sellega hakkama. See ei ole nagu võimalust läbi kukkuda. Ja kui sa kukud läbi, siis see on väga hea õppetund, kuidas järgmine kord paremini hakkama saada. Tehtud või?